Sou, wëllkomm hei bei engem neien Video um Pokémon, also um YouTube Channel vun Team Lëtzebuerg mat engem Pokémon Opening. Jo, hei hu mer dann eng Ascended Hero Box äh, mat engem vu menge Lieblings-Pokémon, mam Flambirex, awer mam Mega Flambirex. Äh, jo, gëtt net vill derzou ze soen. Mir hunn eng Këscht mat enger Promokaart, enger Jumbo XXL Promokaart an dann nach 4 Booster an dat war et dann och schonn. Dofir eng oh, einfach u soen. Also rappen mer den Bad Boy mol op. So, dann gucken wir euch dat dann mal un. Wéi ëmmer huet Pokémon vill ze vill Plastik hei era gemaach. Dat kann man jo net aneschters. So, dann hu mer Promokaart. Jumbo XXL Kaart. Féier Booster. Mat der Hoffnung op e Godpack natierlech. Well sonst géife mer dat jo natierlech net opmaachen, wa mer wëssten, dass kee Godpack kann dra sinn. So, an dann schwätze mer och net vill. Ech soen, huele mer eis den Gengar hei an den Dragoran an ech weess net wat nach alles dran ass. So, dann hu mer eis Promokart. Und dann geht los. Eng kleng klenge McFlurry. Dann den Dreepy. Balls vum Team Rocket. Salandit. Iris Fighting Spirit. Fir Dragonaut hu Solrock, Breakers Gloom, Salandit, de Larry Starmie an Petroid. Traureg. Nee, egal. Mir hunn nach 3 Päck. Dann gi mer an den nächste Pak. Codecard. An dann Zigzagoon. Den Medicham fir de gellen Handstand mécht. Den Dratini. De Snorunt deen sech säin Aarsch ofkratzt. De Pangoro. Team Rockets Transceiver, einfach Rocky Talkie. Den Pignite. Gina. Bellsprout. An eng Carpatron, lol. An eng Reverse Energy. Den Dreckspatron, dee wëll onbedéngt bei eis kommen. Bon, nach zwee Packs. An dann hoffen wir, dass wir nach zählen. So, Gold Card. Den Tool Scrapper. Ionos Water. Den Maril. Ans Soa. Den Kabink. Heliolisk. Pixgale. De Rotom am Psychic, de Meditite an de Groudon. Lol. Jo, dat gesäit bis elo guer net gutt aus, hm? Bon, dann géif ech soe Last Pack Magic, hoffentlech. Mengen d'Gléck huet nogelooss fir haut. Huet einfach kee Bock méi. So. De Rotom. De Floink. Ajon. Premium Power Pro. Barnett. Prism Energy. Larry Staravia. And Sacrum. An Team Rocket Spider. Ja, okay. Also, wéi den Amerikaner ëmmer seet, should I open it or wéi ass et? Oder should I keep it sealed? Äh, jo, dat hat ee sealed hënne loossen, ha? Géif ech soen. Mee bon, jo. Mir hu wéinst eis Promokaart. An eng Holo Energy, klengen Trouschtpräis. Jo, wann der eis als Matleed wëllt e Like do loossen, maacht dat gären, well dat brauche mer. An dir kënnt och gären derbäi abonéieren, well dat ass wierklech guer näischt gewiescht. An dann gesäit een sech bei der nächster Kéier mat hoffentlech méi Puls. Also, ciao!